ปเจียปฐมสมมาสกาคนเก่าตั้งใบดอยสกเดกรุบจิตัทลานุปงปุบันปุญญโยมปฏิบาสันกรุบเนียนขนงตะบันจุมเนียนเกียรติฐานบองเมงเคียงจังนั่งให้เพรียเยชมวยเพรียเยชมวยโพลินาปะนู่ตั้มบันนอบอลพาร์คนี่นอบอลพาร์คมาเชียร์ปรับเกตาคิสโบโรนี่ปันมาสู้บ้านสู้ได้บ่ออยรอโรคโรนัยมันเคยนี่ตามเดลถลอกลืมเมาส์ท่าเนี่ยเซ็งก็ชันนึงจังได้ดับไปสกอร์ก็ไหลตีมวยบากบอไอ้ติดปีดาวเฉินลุนไอ้เนี่ยนั่งตุบใบจีทรานสปอร์ตก็ดาวลุนไอ้ได้แต่ทำไมนี่ปึงแต่เนี่ยตัวโย่ดักตัวน้าดักตัวดักหลังจังลุนไอ้ยอดคลังได้จังมันนึกเคยดาวเปรียบประมากรูพระองค์ตรัสท่าไอ้เมียนลุนไอ้จิตติปึงหรอนั่งให้แต่ปึงเก้ออนหน่อยดิฉันมาจังปึงโลนึงปึงแต่ปึงระบอกแข็งกร้าวมีในทางขังขนงเวอ่อนอันนั้นวิจิสเพียเวปบอกทำมาจีดนั่งจังโดยยังนับไปโดยยังปึงเชยชรอดมีในจะกงยังอ่อนหน่อยแม่เนี้ยโดยมันปึงเชยชรอดมีในตายังเราคลังไอปึงแวนตามีในภายในนั้นอ่อนไหนนั่งจังบานการิจมรานเตียงพลอยจัดกระด้อยเตียงพลอยซ้ำเปรียกระด้อยคือจังมอปีประพบขังขนมขลังอุติฮอดโดยจีเรายังมือปฏิเดลริจมรานภายในซอมไปเรียกิมเป็นปึงระบอกแข่งกราวคลังไงกิปึงแข่งขนมคือการสาวเชียวการศึกษาการปิสาวไม่เนี่ยจริงไอโฟนนี่เหม็นบอลขมเอาจริงไงไม่เนี่ยนั่งไงเหม็นบอลสระนี่จริงไอโฟนจริงตัวจริงไอ้ม้าอัดเตហើយការបន់ស្រន់បួងសួងទាំងអស់ហ្នឹងគឺនៅតែតំបន់ដែលមិនរីកចម្រើននេះដល់កន្លែងគេរីកចម្រើនទោះបីគេបួងសួងខ្លះក៏មានលក្ខណៈ VIP ដែរទៅវាតំណងហ្នឹងហើយហើយតែអត់រីកចម្រើនខាងក្នុងទេកុំថាឡើយដល់ទៅផ្លូវចិត្តសំបីតែផ្នែកសម្ភារៈហ្នឹងក៏មិនរីចម្រើនដែរញញុំមានមើលព័ត៌មាននៅឥណ្ឌាមើលហ្នឹងហើយវិជ្ជាជនធ្វើអីគេវិជ្ជាជនទៅអីហ្នឹងណងនឹងបន់ស្រន់ងូតទឹកលាងបាបអីអាងូតទឹកលាងបាបមិនសុំទេណាក្រោយមកទៀតនេះគឺលាយអាចកោហេងទៅនោមកោហើយបាទពេញខ្លួនហ្នឹងហើយឃើញទេហ្នឹងពឹងសំបីតែអាចកោក៏ពឹងហ្នឹងហើយអឺដុកទ័រហើយនឹងពេទ្យនៅឥណ្ឌាហ្នឹងស្លាប់ជាង1000នាក់តាំងពីនេះមកហើយដោយសារតែមើលថៃជំងឺហ្នឹងវាឆ្លងមកខ្លួនឯងដែរយូរអមនៅមើលខ្ញុំត្រូវហើយឃើញព័ត៌មានធំធំគេទៅសម្ភាសទៅមានដុកទ័រម្នាក់នោះគាត់អង្វរសុំកុំឲ្យប្រជាជនហ្នឹងទៅធ្វើអាពិធីលាបអាចកោហ្នឹងទៀតទៅងូតទៅផឹកទៅនោមកោទៅលាយអាចកោយកមកដាក់លើក្បាលប៉ាតតាំងពីនឹងតូលតាំងពីក្បាលហ្នឹងហើយហើយ
đôi chưa tha phơi chân tới cà pia covid nâng corona bàn dân mình tham gia đào tịch nâng thà mình nước ta cần là bưng là bỏ hàng cái hàng khăn ông nâng chập đào on này mền đấy nâng on ấy muối bánh bưng là bỏ hàng cái bữa nào là bỏ hàng cái để bưng bán nửa sau bưng tiền nâng này bưng ta là bỏ ớt bây giờ dễ niềm cào nâng này bữa tê kia đi chìm rán cái miên cả lại ôi mình được từ ưu tiên họ thà bao miên bằng hà phơi chất cái ao từ ro counseling từ ro cả lại bị cứu hiệp ball đại từ dễ nghe cao hết đấy nâng à hay bữa tê đại mình đi chìm rán cứ bị cứu ta chìm mũi khâu bị cứu ta chìm mũi bẩn lưng chìm mũi prey chìm mũi ả rẽ chìm mũi ạch cô ấy chẳng hạn thấy nhé nên ngày ấy thầm phải mỗi cụ tế nông dậy nia cao đó nên nâng nâng ai nông dậy nia cao hết còn thế bữa tối tôi ôn ai phép khmoi phép nẹt ta nó đại khinh tò nên đại chân vị ở ban chầm lại thì ban tại Kasman ban tại ca kịch và ca chìm nửa khó nước nông chật nâng là hai mình bàn nữ mê riêng đọc xóm xa rộp xâm rạp bí chà nạc nông chì vật tế nâng à hãy thamá kỳ rõ nạp bà rộp đào mình tích tế được lúc ta thả ôi thamá tế xa nạ thamá lâu lãnh chế tế xa nạ bà này chế thành dây hãy hãy chô chân phót cư ca xóm tình yêu khá dân lực mật tệ tôi vinh tôi màu đầm bay cầm oi lô hình dương nắng ngày vì khnề pe chẳng á cà phê tam tay tụm lọp mình ai chìm ra nè chẳng bàn được nông vật thô hào thả phê vần nì phê vần nì mình đây thả chìm ra mà nông bị thật develop development chẳng việc thật development nâng development nâng cứ ca áp hiệu vọt mình đây thật phương ở chùm ra ơn là vì mình áp hiệu rết nâng áp hiệu vọt áp hiệu rết mình đây thật thay ra xa rồi bỏ mình bây giáo xây để mình bây giáo ra xa từ đôi chìa xây để mình hơi ở xa xa để mình hơi và bật thô là o là o để mình hơi dây thả là o ấy là o pra ca ca men bây giờ đo chỉ vượt ruột nơ men bây giờ đo sùng cung chiết anh nâng từ áp phì rẻ áp phì rẻ nâng cứ áp phì hay nâng rẻ rẻ xa nó nâng rẻ xa cứ thay rẻ xa nâng phần đo về thay về áp phì máu dừng lục xa chính máu hạ thà áp phì rẻ áp phì rẻ nâng men đây thật thay rẻ xa tục chỉ ở tại sân nhàn xây để pra pra bàn vấn đề mình ai trâm tại thay ra xa rồi bỏ cha đôi mình thưa ở vậy để thamay hãy đi chìm ràn cả để tôi thể áp bị vọt mình ấy áp bị rét rồi bỏ để miền bị giáo hãy áp bị vọt là bỏ đem toàn miền đôi lâu dân vì muốn dân lâu bò tè cố lâu đá thòm mà đá đời dân chạy tới chưa có su tới dễ nó hạ áp thì vọt nè rước có bạn để ru nè ngay bộ phận prapia mà giang tiết thật bạn để ru cà ru nơi không bạn để ru bật tế chim mồng côn đỏ đỏm đêm đấy là hạ tập bạn để ru prai tham mà đá tha xòm cua bật tế đỏ xòm cua bật tế lo xem mẹ ru nơi và nên này này bịa thập bạ để rúp bên này thả prà rập bò vì tham mà chiết nước ở tây chiết rập bò để prà prà cả ưu tiên họ thả thằng nào là cơ su chứ cả muốn cơ su bên này nãy bên đông đào ông về mình chứ chùa cơ su nữa nên chứ đào vô chia chùa chia ấy mò mò đốt mò ấy mò mò thưa chia cơ su cả thằng nào bàn anh đang hạ thập bạ để rúp bên này thả plà đồ với mò chiết rập bò prà prà nên
được tục cái từ bồn lái chờ bên đâu ta đào chờ chân tới vô mấy bọn thưa chỉ tục chỉ tu chỉ tăng xem ra prapra ở sát bên đâu nông ruộng chiết nơi nông khánh sát khla ấy chân tới đâu bây giờ vô mau chỉ bắt chờ cái từ chỉ ở sát prapra năng hạ tập bạn đời ru năng chấn nơi dây ở nghề máu thà bạn đời ru bật tê nâng cứ cả lái để cái áp bị vót đầm bay ở miền là bỏ đại chi tầm rau ca đôi chi sả là riên pet sa cái nhé tầm o đại chi tầm rau ca này chỉ vật nâng hai thà bạn đời ru bật tê chẳng ca nơi nông bật tê đó xong cù bẹp nâng cứ chi mồng cồn ai sắc xa riên sốt ai chìm ra ơn ca che đằng bàn hơi tiền ca áp bị vật này xong vừa rẽ nâng áp bị vật này chật cầm định ní cứ tuôn tài rô khơi nhờ vây đài thăm mày đôi bộ bút và ông ăn miên thơ tàm nẹ nà đi bàn tư chì bộ bút cả bờ sân chì bộ ông thơ tài tàm kế ọt lại chì bộ bút cả đi nâng bộ môn bộ ông tra đăng nâng kế tư đôi tần đi ở ngay nâng chẳng vài cùng sông sọc liêng bạm chèn cho vẫn đau bút và ông rô bị thịp xê khơi mù là hẹt này sọc mù là hẹt này tục nâng xê bí nẹ đợt tề bàn khai tư chìa bụ thẹt mê này thả trả đăng nữ sập hiệp bất đồ bọt thăm mà chết nâng giang mệnh hãy cùng sân chìa bỏ ông phơ tài tàm thế ạc lại anh chló nâng và năng ngày chấn tham bắt đầu bệnh năng hay to từ tiệt năng tham chọn ơi nhiệt nhôm năng chiều rùm chiều mũi khné men tài xua đấy vấn đề ai chạy gần lề chấm này đăng ấy lo lo chỉ thầm mà tiền còn anh đang đại bệnh bảo mà cứu thả thầm mà xa cả chá ấy tam mén kẹ làm một tầm mèn ca son tầm đi tàu vinh tàu màu năng cứ chia mén của hay ta cana na ôi ta tham tê ta ai chân tâu tê ai tê tâu mà mong ta ai chân tâu đò chọp tâu xa thụ tâu ắt đằng ai phong này lời tham à phờ xích đại chập đam bận năng và hay vòng miền ai chạy một lệ ni chia sầm núa mình bẻ đọc nhóm cả na tới kháng bong bồn bì tê barang. Kana sum yu sum nôn ng mùi sun bro. Mùi tê đô viêng chạp bât tên tê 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 và nít xin nuông bị bất tế bà răng cả nà. Ngày xa lần nâng tháng ấy ổ bò sợ bì nâng ngay khóc niềm mắt dạ. Tâm bất tế vì chi rộp biệp bì nây rộp bò nè ổ bò sợ tam bích tháng ngày ở miền sầu lệ, nè, mà nô tới miền sầu, chẳng á, buổi tháng ngày nắng, còn tới chia ca cầm nọt, đội dương đã tháng ngày chăn kia bột bò sọc sa và tết sầm rạ ấy chẳng á, nè tam bích à tết khôn viên nó chơi sầm rạ thì, còn đây mà nô còn cầm nọt thả đòi tháng ngày nắng sầm rạ. Bên bên này khá có ở sự mẹ không có thua cao là sao và tích ở dân tờ. Được chứ nè, vì chỉ ca cũng nọt đôi. Bờ này dây bị sân mà mát, cứ tháng ngày ná có trâu tầm miền đài. Đôi chìa nịch chả sân. Nịch, nịch chả nâng, phải ra chìa nịch ổ. Nâng chìa nịch, chìa permanent. Nâng chìa đỏ rạp, chìa nì ron. Nâng chia đỏ ra chia nỉ ron chia nít chia cao hay là nít chia sờ này cứ đôi chia cao mình sầm lạp chỉ vật nít
mình tòm tầm mặt ngày ấy. Bây giờ đăng thà sầm lập chỉ vết chỉ riêng mình lõ cứ tòm là hột mình ấy. Lùi trọp kế chẳng đấy mình thở tòm lùi tầm ngày ấy. Bây giờ đăng thà cà lùi mình lõ ngày nay còn mình trâu lùi đây. Nên họ lùi bộ bồn côn kế chẳng đấy mình tòm tầm ngày sẵn lắng ấy. Nên là tòm chưa đà rạp. Có họ bọc prạc kì có tòm chưa đà rạp. Sao cương sở văn ấy nâng bây giờ đăng thà về mình lõ hết tòm chưa đà rạp. Nâng tớp hào thà nịch chất sẵn được chứ nế. Vì mình bẹp bọn ngày sẵn lệ kì nịch chất sẵn lắng ổn bẹp bọn ngày sẵn lệ. Sẵn bò xa mà nê ấy chăng đấy. Lô căn sẵn đọc nâng cứ căn là hồn. Mình tôi căn sẵn tề. Tề thằng ngày ở bầu sật ấy giờ dân hào nâng hay sẵn tạc thằng ngày nâng rộm chứ đường bình vọt ấy chăng. Vẫn tài đời xa miên cả ra nây bị xe. Sầm rạp bị khó hay nâng sầm rạp bò để sát nâng. Miên thằng ngày bị xe mùi. Hào thà vui bẹp bọn nâng vì nầy mình tên tớ nâ. Đôi chìa cổ khó dân trâu miên bà đầy bà buồn. Mẹ nế. Miên bà đầy bà buồn chăng tớ. Miên sâu đầy lơ bì nê chìa sâu nâng hà thà ô bào sọt. Ô bào sọt. Sâu đầy lơ bì nê chìa sâu nâng hà thà ô bào sọt. Ô bào sọt nâng bìa bà lấy mau bì bìa thà ô bác hay nâng ao sọt. Ao sọt nó cái ao sọt thảm là ngay ao sọt dân dân vô mà prai cho ra đất nông dân cùng mai dân đưa cho ao sọt cà rê chẳng là ngay nhẹ lụa thảm ao sọt cà rê này hay đỏ ô bao sọt prai thà thảm xạ sệt prai thà thảm xạ sệt dân nhẹ căn ô bao sọt từ sớm lắm cứ nhẹ ra xa nấu sớm đài đôi chỉ thảm đỏ xạ sệt nàng ấy hay xạ sứt dựng đằng cái bịa thà tham xạ sứt tham bù cái cứ sầm rập xiệp bà tham đầm miên tự sứt đập hiệp tham đập xiệp bà chìm ngư chía bàn háo thà tham xạ sứt và sân bờ tham nâng mình xạ sứt tế cứ mình háo thà tham bà cái để mình chẳng nàng ấy chẳng đỏ po sứt nâng chỉ tham đỏ xạ sứt sầm rập xiệp bà ấy sầm rập xiệp bà rô kỉ lệ chẳng á, sầm rạp chia bá rô kệ lệ, cương sao mòn con ông chật. Nên này, vấn đề, đòi xa, dương chưa có ho, dương trâu rô tự tu tiên, dương trâu miên côn trang, miên phá đầy miên phá bốn. Dương mình ai thưa rò ngại bàn. Thì họ được bảo sốt về thật thèm ấy, lợi bình nơi chứ xa là mình nâng, đôi chìa rô viên bảo sấy. Bạc bọc này bà này. Nâng hai đọc ở đây bốn là xa nắng cho bà. Chẳng bàn bọn ôi riêng tha. Tà bôn ôi ta mà sạp đá mà thằng ngày cho. Nâng mà thằng ngày cho đôi chìa thằng ngày vòng bay. Thằng ngày khẽ đạch, thằng ngày bình báo. Tà bôn thằng ngày nó ọt đàn là hào ngày xa lờ chẳng nghe. Ọt chẳng nghe. Bọn tết đòi xa đọc bọn cầm nọt chư vì nây tha. Thằng ngày vòng bay hay thằng ngày khẽ đạch. Thằng ngày ca là bạ sọc của bạ ấy nâng á, hào hình chân nghề. Vấn đề đó là thằng ngày nâng dân trần nắm tư đại sao ổ bò sơ tờ sơ. Dân có hào thằng ngày nâng thật thằng ngày ổ bò sơ tờ sơ tờ. Hào nâng hào tam thằng ngày cầm nọt ấy thiệt bích. Sơ nâng cầm nọt mà sạp bạ đá mà đòn. Nâng đó là cầm nọt chân tư dân hào thật thằng ngày ổ bò sơ. Thằng ngày ổ bò sơ tham bích mến thằng ngày ổ bò sơ tờ dân tới nẹ ổ bò sơ. Tại đó là thằng ngày nâng dân trần nắm nê tư đại sao ổ bò sơ. Có hai tháng ngày nâng thả tháng ngày ổ bào sọt tờ. Chẳng á. Chẳng tháng ngày về nó là tháng ngày chẳng. Bạn chỉ tháng ngày ổ bào sọt nó vì miễn sầm rạp tận nẹ ra xa ổ bào sọt nó đòi nó mà đi căng miễn ngày ổ bào sọt nà. Nói sầm rạp tới ổ xả lì ấy kì miễn đăng tháng ngày ổ bào sọt nà. Được chứ nế. Ổ bào sọt nâng cứ ổ bào sọt sầm rạp bà nụ mên ổ bào sọt sầm rạp tháng ngày thì. Vấn đề đời xa đòi tháng ngày nâng dương ra xa ổ bào sọt. Nên thằng ngày mình ở bò sợ đấy. Dương ta nhẹ ra xa ở bò sợ. Thằng ngày bình bò rồi bây giờ chúng thắng sợ thông ngay đi. Không mình thông, mình tội với tiền đâu. Ngày nào để dương ra xa sợ lắng bàn lõ, ngày nó ngay lõ. Nên ngày.
มียนทั้งไงนั่งล้อไอ้ไงนั่งคลาคือกับชุกมากโนเนี่ยคลาตัวพลอนเกยไงเป่าสดนั่งก็เมียนเลยคือนี้ทั้งไงมันอายเธอไอ้มนุษย์ล้อหรืออัดเดย์ปั้นแต่มนุษย์เต้ได้อายเธอไอ้ทั้งไงล้อแม่เนี่ยทั้งไงมันอายล้อหรือกระเต้มนุษย์ติดตาได้อายเธอไอ้ทั้งไงล้อปั้นแต่ได้ยังอัดโยดดังยังเธอไอ้ทั้งไงนั่งมากับน็อตวิสนายังมนุษย์ดอยชราอ้นตุกไอ้ทั้งไงไปเวรีนั่งมากับน็อตวิสนายังเธอไงนี่ไงหล่อไงนี่ไงหล่อปันเทียดปิดใบยังใจเรียบจ้อมทั้งไงนั่งก็หล่อได้เมนเน่นั่งไงไงนั่งก็หล่อได้จังบานยังมือมนุษย์การบ่าวเมียนอายุมันเลิกเนียประมาณนี่รู้นึกคลาตรมอายุ30 40คือเรียนจบดอลนาดอลไหนบาดได้ព្រោះគេបានទុកថ្ងៃជាថ្ងៃល្អសម្រាប់វិវត្តខ្លួនគេហ្នឹងហើយដល់ដេកចាំថ្ងៃឲ្យយើងល្អដេកចាំថ្ងៃល្អមែនទេហ្នឹងហើយឥឡូវដល់ថ្ងៃធ្វើការទេខ្ញុំមើលថ្ងៃសិនថ្ងៃហ្នឹងគេថារាសីឡើងត្រដែតលៀបហោចូលប៉ិនកុំធ្វើការមើលហ្នឹងហើយដូច្នេះយើងអាចធ្វើឲ្យថ្ងៃល្អតែថ្ងៃមិនអាចធ្វើឲ្យយើងល្អទេម្នាក់ម្នាក់មានមួយយប់មួយថ្ងៃ24ម៉ោងដូចគ្នាហ៎ម្នាក់ម្នាក់មាន24ម៉ោងដូចគ្នាមួយយប់មួយថ្ងៃអត់មានលើសគ្នាទេមែនទេអូស្ត្រាលីក៏ដោយអាមេរិកកាំងក៏ដោយខ្មែរក៏ដោយអ្នកណាក៏ដោយអត់មានពេលវេលានឹងលំអៀងសម្រាប់ថាអូសម្រាប់ពួកគេបណ្ឌិតនឹងគេមួយថ្ងៃគេគេមាន40ម៉ោងហ៎ខ្ញុំអ្នកក្រមួយថ្ងៃបានតែ20ម៉ោងអញ្ចឹងមិនធ្វើអីមិនតាន់គេមិនទេវាស្រេចលើគេរៀនគេវឹកហាត់សម្រាប់ជីវិតគេគេគិតយ៉ាងម៉េចធ្វើយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងបានព្រះបរមគ្រូត្រាស់ថាសនៈខាត់តាំងសំមៀងកលៀងសុភភាតាំងសហតិតាំងនឹងថាថ្ងៃណាក៏ដោយពេលណាក៏ដោយខណៈណាក៏ដោយឲ្យតែសត្វលោកគិតត្រូវគិតល្អត្រូវនិយាយត្រូវធ្វើត្រូវលទ្ធផលពិតជាល្អឃើញទេអញ្ចឹងយើងមើលសេដ្ឋីធំធំដូច Bill Gates អីមើលទៅមើលអាលេន calendar គាត់ណាគាត់ដូចជាមិនដែល skip អាថ្ងៃហុងស៊ុយធ្លាក់ចុះហ្នឹងមែនទេពីមួយពេលទៅមួយពេលថ្ងៃនេះប្រជុំនេះថ្ងៃនេះធ្វើកិច្ចការងារថ្ងៃនេះត្រូវដោះស្រាយការងារនេះគឺគេមើលពេលវេលាដោះស្រាយការងារចម្រើនការងារគេរហូតគេអត់បានទុកថាថ្ងៃល្អបានគេធ្វើការឬក៏ថ្ងៃអាក្រក់គេអត់ធ្វើការទេនឹងចឹងដូចអាត្មាមកសំដែងធម៌ថ្ងៃនឹងចឹងអាត្មាអត់បានមើលថ្ងៃល្អទេអាត្មាសុំបងមើលសិនហ្នឹងមើលតនេអត់តនេល្អមើលអត់តនេអត់ល្អណាតនេថ្ងៃហ្នឹងហ្នឹងហ្នឹងហើយដូច្នេះពេលវេលាគឺជាជីវិតរបស់យើងអឺមធ្លាប់លើគេនិយាយថា time is money ពេលវេលាជាមាសប្រាក់ប៉ិនមែនតែនទៅពេលវេលាបើគិតឲ្យដល់មែនតែន time is life ពេលវេលាគឺជាជីវិតជីវិតអ្នកបែបម៉េចគឺអាស្រ័យលើអ្នកប្រើពេលវេលាបែបម៉េចមែនទេហ្នឹងហើយជីវិតយើងបែបម៉េចគឺអាស្រ័យលើយើងប្រើជីវិតយើងបែបម៉េចអញ្ចឹងបើពេលវេលានឹងប្រើជាមួយការខ្ជិលច្រើនដេកច្រើនហ្នឹងហើយជីវិតយើងរបៀបដេកច្រើនហ្នឹងហើយវាអត់មានចម្រើនអីទេតែបើយើងប្រើពេលវេលានឹងសម្រាប់រៀនសូត្រសម្រាប់ធ្វើអីផ្សេងៗវាបានប្រយោជន៍តាមយើងធ្វើហ្នឹងឯងហ្នឹងអញ្ចឹង